Hai guys, jangan lupa ya tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lu. Jalan ya, dia molor. Kelamaan mikir gua jadi ngantuk. Yaudah gua jalan nih. Buset dah lu, spion gua lu makan juga. Orang mah rajanya bang sekalian. Set dah. Apaan? Spion. Pion. Ah, buset dah lu mah bang, tarik pion gua diembat. Sekarang kuda gua juga lu makan habis gua empanin rumput tuh. Ah, parah banget lu. Yang ada lu bikin gua lapar bae lu. Mana gua makan lagi? Hah. Tuh, bosen lu. Buset dah nih. Roti. Roti buaya enggak? Gue bingung sama lu, dari tadi kita main apaan sih? Lah, lu main apaan? Bukannya catur, Bang? Hah? Emang dari tadi kita mainan apaan sih? Ini kan kita mainan lidi. Ludo. Ngapa lu larinya ke catur? Gua jambak lu mata lu. Gua jambak lu. Kesel gua lama-lama bocah. Hah, kebiasaan gua, Bang. Mainan sama lu kagak pernah beres lu mah otaknya. Hah. Si Mas Slamet nih. WA gua, Bang. WA? Bukannya dia pakai pager. Pada batu, Bang, pager setua itu apa tuh si Slamet? Ah, Slamet PA. Ah, ini kayaknya dia mau ngasih telur asin sama gua nih, Bang. Telur asin apa telur kadal dia? Hah, terserah lu sama Bang, Bang. Ora urus. Urusan sama lu mah, yang penting gua mau telur asin. Telur asin Mas Slamet. Mantep bener dah. Udah, Bang, gua cabut dulu deh. Mumpung dapet telur asin gratis. Ya, gua cabut dulu ya. Assalamualaikum. Pergi sih pergi, buset. Kopi gua juga diuyup. Mana ada cap bibirnya lagi. Bang, Bang Rojak, bangun apa sini? Bocah ngapa lagi sih? Ah, elah, ganggu gua lagi santai gue ah. Bang, bagi duit apa? Gua mau jalan nih sama temen gua. Mau kemana sih lu? Siang-siang ngayap bae, mana panas begini lu ah. Elah, lu bocah. Nih. Yalah, segini doang. Bakal apaan ini mah? Beli permen kaki doang. Dan nih, cukup nggak? Nah, segini nih cukup. Yaudah bang, aku cabut ya. Buset dah bocah, bukannya salim dulu sama abangnya. Deket gue lama-lama. Lumayan 1000. Sini ngendi ya? Cipinang luas semua. Aku harus ketemu Mbak Fitri ke. Soalnya empoknya kukuy lah. Balik kukuy. Aku harus nyanyi udah kasih ya. Spesial lah kalau keke lah. Oke, sekalian gawa telur asin tak jelekan tas iki. Oke. Wah, keburu ajok ya. Aku mundur, alon. Ya, orang tak mundur. Maju, maju, bae tak lakoni demi Bali. Ah, ini dia. Weh, gimana, Mas? Sehat dong. Oh, sehat. Mana? Jadi ngasih telur asin buat Mbak Lilis. Anak iya. Mana, mana? Wis, senang bae, Eh, Mbak. di depan gue tuh. Wah, mantep nih Mas telur asin. Iya dong, enak sing brebes loh. Asli nih. Oh, pancen asin lah. Loh, Mas, ini kok ada cabai bir ya? Ih, ini spesial ramuan buat Mbak Lilis ini, biar senang orang inyong. Oh, jadi ini khusus buat Mbak Lilis? Iya dong. Oh, ya udah. Ini berarti saya kasih ke dia ya. Iya dong. Terus Jangan- lebihnya gimana nih? Ya buat siapa aja. Berarti ini ya, saya boleh yang ini ya? Oh, terserah, enggak apa-apa. Udah, oke, pokoknya beres sama saya, Mas. Sip, oke. Ya, makasih banget loh. Wah, telur asin kesukaan gue. Sip, sip. Pokoknya tenang aja lah. Pokoknya Mbak Lilis milik kamu. Yes. Ya, yaudah nih, saya tinggal ya, Mas. Oke, oke. Ikhlas nih ya. Ikhlas banget. Oke, makasih Mas. Iya, Kita iya. begitu ya. Sampai ketemu lagi, Mas. Yang penting telur asinnya. Ya. Oke. Yaudah ya. Assalamualaikum. Salam. Yes, aku seneng, aku seneng. Akhirnya ramuannya kolilis. Pancen, Mbak Fitri, pancen, oh yeah lah. Lisa, dari mana? Dari rumah, Bang. Habis dikasih duit dong, 50.000 sama Bang Rojak. Baik kan? Tumben baik itu manusia. Biasa kikirnya bukan main. Ya gimana kabar Bang Rojak sekarang? Bang Rojak, ada Bang di rumah. Cuma ya gitu, kebiasaannya masih jorok. Lah, jorok kenapa? Kan emang hidup dia mau udah jorok. Ya gitu, Bang, masih suka jorok. Kalau tidur aja nih, Bang Rojak mah suka ngiler. Kayak bocah TK dia ngiler-ngiler. Ih Bang, yang keluar tuh bukan air doang. Ntar tuh ya teh, kopi, semen, pasir. Pokoknya semua deh yang dia lebok keluar semua tuh dari mulutnya. Nggak kalian aja jeroannya keluar semua. Iya, kadang dia mah aneh, Bang. Orang mah kalau lapar kan makan ya, dia mah wudhu. Oh, wudhu. Nggak sekalian aja tuh bocah tayamum. Emang najis banget apa tuh badan? Mantep nih. Set, asli banget nih dari Brebes. Wah, dari baunya aja dah. Gue udah ngeces banget. Ah, mantep, udah ngiler banget dah. Gue mah tuh. Waduh, ada Bang Rojak noh. Wah, males banget gue, pasti dia minta telur gue nih. Gue umpetin gue mah. Aduh. Udah di mari bae lu, Bang. Tadi bukan lagi di balai lu. Ngapa sih emangnya orang gue cuma numpang ngadem doang? Lu bawa apaan itu? Apaan, kek? Apa urusannya sama lu? Pelit banget lo sama gua. Sini gua lihat apa. Lah, ini telur bebek asin ini. Si Brebes nih. Wah, mantep banget ini telur asin nih. Iya, mantep sih mantep, tapi jangan semua Lu nih. pelit banget sih. Iya, bukan gitu, Bang. Masalahnya, nih, gua kasih satu dah nih, tuh, makan dah tuh. Jangan ini. Wah, lumayan satu juga. Dah. Lu mau tahu nggak cara makan telur asin yang enak? Bye-bye, Bang. Itu telur mahal itu. Asli Brebes. Nih, kan udah kebuka. Nih, gini caranya lu masukin nih, tuh keluarin tuh. Gini, terus lu taruh sini. Nih, gini makannya. Mantap kan? Disarap kali lu, Bang. Kulit telur asin lu makan juga, buset. Lama-lama kulit badak lu kulitin lagi lu. Ih. Gue nggak percaya kalau gue kasih tahu. Buset dah. Gue pakai tiduran nih, mari. Lama banget sih empok gue. Mana lagi tuh bocah? Lu makanin telur asin semua nih. Lah emang apa sih? Orang gue lagi enak-enak makan lu. Enak banget. Yaelah bang, gue tahu lu lapar sih lapar. Tapi nggak semuanya juga kali ini telur lu makanin. Mana ada cap bibirnya lagi dah. Padahal ini kan gue si Polilis, biar dia demen sama si Mas Slamet. Aduh, dah ah. Hancur dah ah rencana gue. Gak jadi dah, gue makan telur asin tiap hari. Ada apaan sih? Ada Bang Rojak. Lilis? Bang Rojak? Lilis? Abang? Kamu cantik banget sih. Masa sih Bang? Biasanya kamu kayak kicau sawah. Kenapa sih Bang? Terus sekarang kamu udah kayak bidadari sih. Emang abang baru tahu kalau Lilis cantik dari dulu. Ya abang kemana aja sih? Apaan? Ih, ngapa jadi lu berdua sih? Iya, gue nggak mau. Ngapa jadi lu? Kenapa lu? Kenapa sih? Mama Slamet, aduh, Gak mau, aduh, gua maunya sama Rojak. Iya, pokoknya sih ada. Duh, gua kenapa ya? Sakit banget kepala gua. Makan dia lu. Kabur. Bang Rojak, mau kemana? Bang Rojak, nungguin Bang.